Oke kawan-kawan, kali ini kita akan membuat video membuat cangkul seperti ini. Dia dari bahan ini. Jadi ini dia bahannya, itu udah dipotong ya, seperti ini. Dipotong. Itu dibentuk potongan ini. Satukan sama batang cangkul yang udah patah, dia udah dipotong segitiga ini. Ada disatukan, dia dilas. Kita lihat lasannya begini. Oke, bagaimana cara pembuatannya? Kita lihat videonya.